Eric's Foreign Language Wonderland. Preliminary Japanese Lessons. Lesson 1. Basic Conversation. Section 1-1. Key Phrases. Please repeat after me. おはようございます。こんにちは。こんばんは。おやすみなさい。すみません。ごめんなさい。お願いします。さよなら。じゃあ、また明日。じゃあ、また会いましょう。ありがとうございます。どうもありがとうございます。どういたしまして。どうぞ。お元気ですか？失礼します。お久しぶりです。Next, we'll move on to section 1-2, Conversation Practice. See you in the next video.